ana kala kurano kono ko alaye to nya to ala ni mata mu'minul kan tuma ma ki lar ya ki ay lor ke gan ki lar ya mo ka boy fanul kono aka karon ke gan ala la ayol la ke jankun ya lon dinni fanan ala la kitabul la an nyum mol mel ko itar tanun filol kono mem be koyrin kaliman ya ala la ki lar ya mo la way tunkun la soto anu wajibole fanam mati

ki son neme kilaama mia lon ka atelekete anna biomol fisamantewte atelekete fenam beylabanmoti kali mani a ne alkiama loolug ay kuol le fodi a bol kono ka

bari ni naata i la sariaolu la ani i la kiitel kealu i fatata le moomoo ala ye diroo ke i la meya lonko wala niita la mantolu moolu bitaano ala kaa la korano kono moomoanbiomo annbiomo a diro kaa la sariaolu la aniŋ taransiloolu anala moolukata niŋ meŋ n aboolu kono kalimaniya akilariamoolu la wole

e eh, annabiyum laban wala muhammad annam annabiyum tina kola anno a ke kaman ke la fanya amanke mu famade aldo kili amanke aldo kili mu famade fama bar alala ke la riya molem anda telefonam mu annabiyum kum faraonde akola annabiyum tina kaliman kanyin kanyin ne tafundo soto ko nyin annabiyum ol fanay fi siata nyot le la placeol be nyoka nden andu mem fi siabe fi be do lem ke muhammad sallallahu alaihi wasallam nyin nyin limania

a si me ko i ma'azin ala'inko a salon kohimo alala jungkun malladi a ka in marifa fananna nafai salon ko ala a talcotton bunjiro kala john la min diata yi isa ji addo di isa alma ale ndema ay